Йӗри-тавра халь ылтӑн кӗркунне, ҫулталӑкӑн чечен саманчӗ. Кӑвар тӑкма пуҫларӗ вӗрене, кермен пек курӑнать вӑрманта. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, сире пурне те сывлӑх сунса пурнӑҫра савӑнса пурӑнма Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр пилетпӗр. Пурнӑҫ кӗнекинчи пулӑмсем ылтӑн тӗспе эрешленсе шӑрҫаланччӑр. Эсир тӑрӑшнипе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш саламлӑ ҫыру Мария Максимовна Мышкина ячӗпе ҫитнӗ. Чун-чӗререн хисеплесе, чунтан-вартан юратса эпир паян аннене, асаннене, кукамая, Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан Мария Максимовна Мышкинӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вӑл 90 ҫул тутарчӗ. Ҫак сӑлтава пула эпир яланхи пекех чи хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра саламлама пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫӑмӑл пулман аннен иртнӗ кун-ҫулӗ. Ашшӗне вӑрҫа илсе кайсан аслӑ аппӑшӗ те окоп чавма тухса каять. Пӗтӗм йывӑр ӗҫ ҫитӗнсе ҫитмен хӗрача ҫине тиенет. 16 ҫулхи хӗр айван вӑкӑр кӳлсе 30-40 ҫухрӑмран вут турттарать. Лавӗ саланса кайнипе хӗллехи каҫ хирте пӗччен тӑрса юлнӑ хӗрачана тутарсем ҫитсе пулӑшаҫҫӗ. Ҫакнашкал самантсене халӗ те куҫҫульсӗр аса илеймест. Вӑйпитти хӗрарӑмсемпе тан тулли тырра миххисене ҫитеймен вӑйпа тапаланса йӑтнисем халӗ те асӑмран тухмаҫҫӗ тет. Ҫавах та ҫак ҫула ҫитнинчен тӗлӗнетӗп тет. Халӗ те анне ӗҫсӗр ларасшӑн мар. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме те, алсиш-чӑлха ҫыхма та питӗ пултарать. Анне пӗҫернӗ яшкаран кукӑльтен тутли нимӗн те ҫук пулӗ. Санпа эпир, анне, чӑнах та мухтанатпӑр. Ҫак 90 ҫула тулли кӑмӑлпа кӗрекере пирӗнпе пӗрле пулнишӗн Турра тав тӑватпӑр. Тавах сана, аннемӗр, пурнӑҫ парнеленӗшӗн, хаваслӑ ачалӑхшӑн, вӗрентнӗшӗн, куҫ хупман каҫсемшӗн. Пире, ултӑ ачуна, ура ҫине тӑратса тулӑх пурнӑҫ кӳрессишӗн аттепе иксӗр ырми-канми ӗмӗрӗпех хӑвӑра шеллемесӗр тӑрӑшнишӗн. Шел, атте пиртен питӗ ир уйрӑлса кайрӗ. Санӑн ҫуралнӑ кунсем татах та нумай пулччӑр, аннеҫӗм. Сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ҫулсем иртни сана тунсӑх ан кӳтӗр. Турӑ панӑ кашни ҫитес куну ырлӑхпа, савӑнӑҫпа тултӑр. Юратса саламлаканӗсем пилӗк хӗрӗпе кӗрӳшӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулшӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулшӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ йӑл кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Аттепе анне пулсассӑн пуринчен те эп пуян тесе юрлаҫҫӗ юрӑра. Чӑнах та, чи кирли пурнӑҫ парнеленӗ ҫынсем сывӑ пулччӑр. Вӗсем сывӑ пулсан ачисем те телейлӗ пулӗҫ. Эпир паянхи савӑк кун Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьелӗнче пурӑнакан Анатолий Алексеевичпа Мария Федоровна Шестаковсене сумлӑ 70 ҫулхи юбилей ячӗпе саламласшӑн. Вӗсем иккӗшӗ те пӗр ҫулта, пӗр уйӑхра ҫут тӗнчене килнӗ. Анатолий Алексеевич авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче, Мария Федоровна вара 21-мӗшӗнче хӑйсен Турӑ пилленӗ уявне кӗтсе илчӗҫ. Эпир вӗсене пӗрлех юбилей ячӗпе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласшӑн. Сивӗ сӑмах каласа чунӗсене сивӗтмен, яланах пӗр-пӗрне куҫ пек упраса, килӗштерсе те хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан мӑшӑра пысӑк юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлас килет. Анатолий Алексеевичпа Мария Федоровна таса юратӑвӗн хӗлхемӗ ачисене те пурӑнма хавхалантарса тӑрать. Вӗсем икӗ ывӑл ача, Алексейпа Александра кун ҫути кӑтартнӑ, пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аттемӗр инженер-механика вӗренсе ҫав профессипе ӗҫленӗ, аннемӗрӗпе бухгалтер пулса тӑрӑшнӑ. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем ӑшпиллӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе кама кӑна пулӑшман-ши? Паянхи кун кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнаҫҫӗ, ачисене пур енчен пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Аттепе анне пире пурнӑҫран ыррине кӑна илме вӗрентнӗ. Ӗҫчен ҫын пулма пехиленӗшӗн вӗсене чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатпӑр. Сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр чун-чӗрене ӑшӑтса лӑпкӑлӑх кӗртет, йывӑр туйӑмсене сирсе ярать. Малашнехи кун-ҫул аттепе аннене ыррине ҫеҫ, лайӑххине ҫеҫ пилетӗр. Эсир чӗртнӗ кил пучахӗ иксӗлми ялкӑшса тӑтӑр. Пархатарлӑ кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх сунса 70 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе салам яракансем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, виҫӗ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, Алевтина йӑмӑкӗ ҫемйипе, Храмовсемпе Петровсем тата мӗнпур тӑванӗ. Пире никам та уйӑраймӗ. Эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ. Эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ. Эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана. Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана. Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эпӗ ӑнларам. Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм санӑн. Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм санӑн. Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана. Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана. Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн юратнӑран та юратнӑ аттепе аннене, Николай Петровичпа Мария Николаевна Савельевсене ылтӑн туйпа, пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа чунтан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Канаш районӗнчи Вӑтакас Татмӑш ялӗнчи яш каччӑ Николай чи илемлӗ те маттур пикене Марийӑна пӗрре курсах килӗштернӗ, мӑшӑр тума ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗчӗ пурнӑҫа кӗнӗ аттемӗрӗн. Вӗсем мӑшӑрланса ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Паянхи кун аттепе анне тӑватӑ мӑнукпа савӑнса йӑпанса пурӑнаҫҫӗ. Ялти чи хисеплӗ ҫынсен шутӗнче пирӗн аттепе анне. Ялти ятлӑ ҫынна вара ял савать. Эпир вӗсемшӗн ҫав тери савӑнатпӑр, чунтан юрататпӑр. Кашни канмалли кун пире вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Эпир киле ҫитсен питӗ хӗпӗртеҫҫӗ, ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе тутлӑ апатпа сӑйлаҫҫӗ. Эпир, ачасем, аттепе аннене пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Вӗсен умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Ӗмӗрӗпе сире тав сӑмахӗ калама хатӗр эпир. Ылтӑн туй кунӗ ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Малашне те хӗрӳ туйӑмсене упраса, пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе ыр сунса пурӑнӑр. Эсир ӑшшӑн калаҫса пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫланӑ. Шӳтлени-калаҫни пирӗншӗн чи пысӑк савӑнӑҫ. Эсир телейлӗ пулсан эпир те телейлӗ пулӑпӑр. Эсир сывлӑхлӑ пулни пирӗншӗн те чи пысӑк пуянлӑх. Алран ал тытӑнса, хушӑри таса туйӑма упраса, куҫран куҫ пӑхса пурнӑҫ ҫулӗпе 50 ҫул утатӑр эсир. Малашне пӗр-пӗриншӗн тӗрек пулса тӑрӑр. Хаклӑр, хисеплӗр, ҫепӗҫ сӑмахсем парнелер. Тавах сире, тавах Турра, сумлӑ уявпа саламласа йӳҫ тесе кӑшкӑратпӑр та илемлӗ юрӑ парнелетпӗр тесе ачисем, икӗ кӗрӳшӗ, кинӗ, мӑнукӗсем салам яраҫҫӗ. Унтан туритсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, куркӑмӑс тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, куркӑмӑс тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Кала куркӑмӑс, яра куркӑмӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кала куркӑмӑс, яра куркӑмӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Куркус калать, ташӑ хускалать, кӗвви сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавра кӑлӑхаса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавра кӑлӑхаса килет. Кала куркус, яра куркус, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кала куркус, яра куркус, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Ярабар, ярабар! Пӗтӗм туйсене, паллӑ кунсене хут купӑссем кӳрет. Пӗтӗм тус-тӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм тус-тӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Кала купӑс, яра купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Хут купӑса тытари те савӑк юрӑ пуҫлари, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнари. Яра пар! Кала купӑс, яра купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кала купӑс, яра купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.